Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. No yog lub 2 hlis ntuj hnub tim 25 ntu uas lig zog xya teev nrab Ohio. Kuv puag ta qab choj yuav los muab tej xov xwm hauv lub ntiaj teb no tso rau koj thiab kuv peb cov laus uas lav rau nce rau lav yim los nrog kuv mloog tej xwm txheej ntiaj teb no yuav tawm los rau koj thiab kuv peb qhov uas peb cia siab tos tos tias hnub twg Iran thiab Amelikas mam sib tua siv kiag nuclear, hnub twg Lav Xias tua tsis yeej nuclear 4 xyoos no ces peb tsis paub, tab sis mas txog Lav Xias mas hais tias yeej, txog Ukraine mas hais tias yeej. Yog koj yuav muab raws li tej tub xov xwm luag hais ces Lav Xias tsis yeej kiag. Koj yog ib lub teb chaws mab has a naj loj tshaj plaws ntaus lub teb chaws Ukraine peb hnub los xya hnub noj tuag. Txog tav no nws mus tsis tau li ces txhais tau hais tias mus tsis tau. Ntawm plaub lub xeev Lav Xias muab ntawd mas yeej muaj ib co neeg ntxeev teb chaws, ces cov neeg ntawd cia li ntxeev kiag ces yog tau, ho yog kom Lav Xias cia li nqus cia dev tuaj, nqus puag Africa mus rau India mus rau Noj Kaus Lim mus rau Suav qhov txhia qhov chaw tuaj tua ces tsis yeej kiag. Ib tsoom, yog yuav muab laij ces yog 10 percent li lawv hais. Koj lub teb chaws mab has a naj nws mus tsis tau lawm. Hnub no kuv yuav piav txog Lav Xias thiab Ukraine feem ntau es thov caw peb cov nom qub thiab qub tswv los txog. Hnub no koj qhov nyiaj yuav xa mus ua teb chaws es tau teb chaws los muab av koj Oklahoma, xeev California, qhov txhia qhov chaw ntawm kuv no los muaj tib si. Yog koj xav yuav av ces yuav xwb los mog, tsis nyuaj li. Tab sis lub teb chaws no mas yuav av mas yooj yim, koj ua daim ntoob ntawd los cia ntawd ces koj ua yuav mus tua mos lwj mas los yuav mus tua nas na. Tsoom Hmoob nej sawv daws es yus ho yuav nyob teb chaws no mus tsis tau es xa nyiaj mus rau puag tid mas, peb cov Hmoob tseem ntse ib tsoom Hmoob. Lub teb chaws Ukraine yawg nom tswv Zelensky tau los ua tsaug rau txhua txhua lub teb chaws cov EU sab Europe tid, lawv tuaj kev sib tham sab EU thiab Europe lawv yam nyob rau sab teb chaws tid yam cov teb chaws tid mas muaj ntau lub kawg nkaus tab sis lawv ntshai lub teb chaws Hungary thiab lub teb chaws Slovakia, vim rau qhov hais tias lawv, nkawd yog ob tug uas nim no txwv tsis pub cov teb chaws EU Europe tid xa nyiaj rau lub teb chaws Ukraine 90 billion yuav mus ua rog nrog rau lub teb chaws Lav Xias ntev ntev lawm yav tom ntej. Yog li nkawd yog ob lub tias leej twg txais nyiaj rau Ukraine thiab mas plaub ntug yuav hais tsis tas li ntag, tsis mus txais nyiaj rau EU, EU na, Ukraine yog Ukraine na. Qhov no Ukraine thiab Lav Xias nkawd mam ua nkawd na, nej yuav mus txais nyiaj rau dab tsi? Nws yog Lav Xias tus kwv tij sib ntaus sib tua lawm nej tsis mus txais nyiaj rau lawm. Tab sis qhov no ces nyaj lawv mas xyuas lawv, lawv yeej paub hais tias yog Hungary thiab yog Slovakia nkawd yog hnub twg yog hais tias tsis muaj yog Ukraine ces pab yog tod ces kaum quav tshau lug ces yog nim no Hungary thiab yog Slovakia nkawd ob tug ua nom ntev ntev ntawd cia li muab lawv ncaws, rau qhov cov teb chaws tid mas lawv yuav tsum ua nom 4 xyoos npaum 6 xyoo nyob ntawm lawv tej ntab ces xaiv os. Ho ob yawg ntawd mas ua ntev los, yawg Slovakia lawv muab tua yog los tuag ib zaug. Peb mam ntsia txog tej teb chaws cov no, tom qab ntawd yawg Putin tau los mus hais tawm hais tias kom hais rau cov teb chaws EU thiab Europe, lub teb chaws twg los xij nej xa tub rog xa riam phom tuaj mus pab rau lub teb chaws Ukraine tshwj xeeb yog tus Askiv thiab tus Fab Kis. Hnub twg yog nej xa tub rog xa riam phom tuaj ces kuv siv kiag kuv lub nuclear tib teg. Thov lauj, thov lauj, thov ntuj pab lauj, cov niag xam xab nas Christian Yexus tib teg koom cuag xob tua mas ntshe peb yuav qhuas kiag cov Hamas thiab cov Muslim mas ntshe yuav cas zoo siab lauj. Zaum no ntuj vwm, Hmoob Vaj tua Hmoob Vaj lawm lauj zaum no. Zoo nkaus li ntawd ntag lauj, xam xab nas tua xam xab nas ces zoo nkaus xeem tua xeem ntag. Ib tsoom Hmoob, yog lub sij hawm ntawm no mas yawg Putin los hais hnyav kawg nkaus rau hais tias cov teb chaws EU sab Europe ces yog leej twg txhawb nqa lub teb chaws Ukraine ces tom ntej no ces kev tua los txog nws yuav pab tsis tau koj no lub teb chaws Ukraine na. Yog koj yuav pab tsis pab kuv tus Lav Xias no na, es koj mus pab lub teb chaws Ukraine ces kev tua los txog koj ces tsis muaj neeg pab koj na. Tua kiag seb yawg Lav Xias, yawg hais qhov no hais tias yog hnub twg nws swb no na, hnub twg nws tseem swb lub nyuag teb chaws Ukraine me me tsis muaj koob muaj npe no, nyuam qhuav yug tau 30 xyoo lawm, nws lub cov muaj pes tsawg caum phav xyoo los nws tseem swb thiab ces siv kiag nuclear rau lub teb chaws Ukraine saum tag nrho ces kis kiag mus rau cov teb chaws EU Europe tid ces lawv yog cov los lav. Tam sim no mas yuav kom pom zoo mas lawv yuav tsum txhawb nws es kom Ukraine muab cov av ntawd rau nws thiab tej vaj tej tsev yuav nyiam tua ntsoog tas los ntawd yog nws tug nws mam kho nws, ho yuav kom nws tuaj kho rau Ukraine ces nws tsis muaj hnub thov lauj. Zaum no kwv tij tua kwv tij, xam xab nas tua xam xab nas thiaj yog Vajtswv txoj lus yeej hais tseg na. Yexus yeej tias kuv los zaum no kuv tsis yog yuav los kho kom nej sib hlub na, cov coob yuav tawm tsam cov me na, cov phem yuav tawm tsam cov zoo na, cia kom nws sib ntaus sib tua txog caij txog nyoog yam tus nkauj nyab nyuam qhuav mob plab rau hli qaug qaug qav xwb tua kiag. Tseeb kuv ib tug twb xav kom lawv tua rau peb kawm, yog lawv yim ua rog ntev mas koj kuv peb Hmoob tsis tas ua teb chaws li na. Peb yeej kawm tau li ho vim nram ntej lawv tsis ua rog ne, ces peb kawm tsis tau ces peb mus kawm lo lus tias UN los xa pas xa los xam lauj yuav muab teb chaws los qhov twg rau peb. Nej ntsia Philippines na, xam lauj muab yawg lub tawm leej cab mus kaw lawm na, xam lauj muab teb chaws rau nej los? Wow! Ib tsoom me Hmoob, nej to taub qhov no lawm los as? Peb yuav ua teb chaws tim no ces peb thiaj mas pab los mas yog nej tseem tsis tau paub los ua cas. Hnub no nej tseem hais dhau ib qho ntawm no yog ib qho lub ntuj lub teb pab koj thiab kuv peb tig rau tej xov tooj los yog tig rau tej vim thim, tig rau tej ua nim no YouTube, tig rau tej xov xwm tam sim no Pakistan thiab lub niag teb chaws Afghanistan sib tham ces nws teb chaws tham tham ces mas muaj ntau lub lawm. Sib ntaus sib tua mas ntawm ciam mas loj tsis loj li, ncho pa lwj lug xwb. Yog vim dab tsi cov niag Afghanistan cov niag Taliban xwb xa ua nws Pakistan cov nyoob uas ya tuaj saum ntuj poob txog tsib rau lub mas ha. Yog tuaj qhov twg tuaj? Thaum ub mas nej hais na Pakistan txais India cov poob lawm ntau lub kawg, ua cas tam sim no Afghanistan ho txais Pakistan cov mus ua nws nrov pes toog txog tsib rau lub mas xa ua neeg tuag vaj tse ncho pa pes lus? Yog cov yeeb ncuab los yog cov mos txwv los yog txuj ci los yog khawv koob nyuj ciab npam fa no tawm qhov twg los? Ib tsoom nej mam mus saib hauv xwb. Afghanistan xa ua nws Pakistan cov nyoob uas no nrov npe tuaj sab tom ua nim no Suav tuaj ua nws nrov toog tsib rau lub. Zaum no tus xwm txheej los txog peb yuav pom lub ntiaj teb ua rog. Qhov no ces tsuas paub tias kev ploj thiab kev tuag muaj ntau kawg nkaus. Yog zoo siab ib tsoom Hmoob. Dhau ib qho ntawm no yog hais txog lub teb chaws Iran. Lub teb chaws Iran puas yuav nyoo los yog puas yuav nyoo mas yog lus Nplog xwb kuv tsis paub lo lus Hmoob thiab, puas yuav hwm no, puas yuav hwm Amelikas los yuav tsis hwm. Yog tam sim no yeej paub lawm hais tias lub teb chaws nim no Iran mas muaj cov riam phom zoo zoo thiab muaj nuclear tuaj ntawm Suav thiab tuaj ntawm Lav Xias tuaj, tab sis yog los rau heev npaum li cas rau Venezuela, nws yeej muaj tsis nto 10 lub na, nws yuav coj li cas los coj tuaj, tsis tau tau dej hlob tsis tau tau zoo dov cav xwb. Hnub twg dej hlob los zoo dov cav mas kuv mam dov rau nej ntsia. Tam sim no kuv tseem tham mus rau qhov zoo, yog tias tham rau qhov zoo ces tsis muaj dab tsi, yog tham rau qhov phem ces tom ntej no yuav muaj xwb xwb thiaj tas. Thov lauj, kom muaj kiag tus xwm txheej los tshwm plaws mas peb yuav zoo siab lauj yog. Dhau ib qho ntawm no lub teb chaws Amelikas yawg Lab Thuaj hais tias kom hais rau lub teb chaws Ukraine, thov txim, yawg Lab, Amelikas yawg Thuaj hais tias kom tsis txhob hais txog dab tsi li, kom Ukraine cia li muab cov av ntawd rau Lav Xias zoo tshaj qhov yuav tuag. Yog tseem sib ntaus sib tua mus ces tam sim no tsis hais qhov tias Ukraine tsis muaj yeej os, tab sis nws hais qhov tias yuav tsum tuag coob ntxiv xwb, mas nws tsis xav kom neeg tuag. Es koj tsis xav kom neeg tuag koj mus tua Iran tsis mas, ha? Tuag kiag hu, Ukraine koj yuav tua kuv mam pab no mas thiaj li as. Yawg Lab Thuaj mas ib puas tsav yam tham, lub teb chaws Naj Kaus Lim thiab lub teb chaws Lav Xias mas yawg Lab Thuaj hais tsis tau ib los tias yuav ua phem, hais tsis tau ib los thuam lawv li. Nej pom thaum lawv los pov npav, yawg Lab Thuaj tseem kom mus pov npav rau hais tias Lav Xias ua yog no los cas, nyuam qhuav muaj txog 12 lub teb chaws thiaj ua tias Lav Xias ua yog no. Ua nyiaj xwb hom yawg. Raws li tub txawg tub ntse luag hais cov xov xwm peb hais no, yawg Lab ua nim no Putin thiab yawg Thuaj nkawd sib tham tias koj hais kom Ukraine muab cov av mus kiag tag nrho kuv ces kuv muab kiag 12 txhua liam rau koj no ces yawg Lab Thuaj cia siab twj ywm ces yawg Lab Thuaj tsis pub leej twg mus tham kom yawg tus vauv thiab tus yawg nplua nuj nkawd mus tham ces nkawd tham kiag xwb ces nkawd twb tham txog cov niam mas ab lauj, tham kiag txog qhov ua lag ua luam lauj, peb yuav tab hoo nkas hoo me cab lauj no tuaj lawm ntag li. Tam sim no ev teem tuag tau tsawg xyoo lawm, lawv tseem hais no lawv tseem tais huab tais Askiv tus kwv thiab ntag ces tam sim no ces lub teb chaws no mas heev tiag tiag, Hmoob lo lus tias hlau txias mas ntaus tsis tau lus txias thiaj tau, Hmoob cov lus no lus dag. Ob xyoo peb xyoo no lawm ua cas koj tsis hais hnub no koj mam hais? Lub teb chaws Amelikas no mas 10 xyoo 20 xyoo los thiaj tau, Peb cov Hmoob mus raug txim peb plaub caug xyoo no hnub no hlau txias lawm los? Tab sis lus puas txias mas, paib, paib lus Nplog, paib lus Nplog. Niag kwv tij, nej paub, kom nej paub tias peb Hmoob cov lus mas hais tau siv tsis tau. Yawg hlob Trump los siv cov lus no rau kom Ukraine cia li ua li ntawd xwb, tab sis tam no Ukraine paub lus Ukraine tsis khe li. Cov av ntawd peb yeej tau na, cia kom peb txim tub rog kom muab kom tas rau Lav Xias no ces tam sim no Ukraine tsis khe li. Ukraine ces tseem los ua tsaug rau txhua txhua lub teb chaws cov EU thiab Europe tid tias vim yog muaj nej, tseem hais tias lub teb chaws Hungary thiab Slovakia nkawd tseem tsis kam no los tsis ua li cas. Muaj ib hnub twg nkawd yeej txawj xav nkawd yeej muab tias lub teb chaws Ukraine lawv tseem hais lo lus zoo los xwb. Yam yuav ua tau tiag tiag ces nej yuav tsum paub thiab peb yuav tsum paub tias lub teb chaws Hungary no thaum uas nim no Lav Xias tuaj no nkawd yuav pab nej los nkawd yuav raws nej. Yog lus no yog ib lo lus uas yog kawg nkaus. Thov lub ntuj lub teb pab na, kom cov tsov rog nej muaj, kom lawv sib ntaus sib tua mas, kev ploj kev tuag tid mas muaj kawg nkaus. Ib qho ntawm no yog ib qho tu siab kawg nkaus. Tam sim no nej paub tias nram Mev teb yog dab tsi lawm, qhov no muab piav xwb ces tseem yog cov xov xwm qub na, nram Mev teb thiab nram Cuba ces yog cov xwm qub. Tab sis muaj ib lub nkoj loj tsis loj tawm plaws hauv teb chaws Venezuela yuav xa roj mus rau puag tim tawm rov qab tuaj no ces lawv ntes tau rau maj xab npum India, yog lub nkoj nram Venezuela, yog lub thib peb ya mus rau sab India tid na, tsis yog mus lwm qhov, lub thib peb cov nkoj loj tuaj roj ces tub rog Amelikas lawv muab mam sob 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 mus txog puag tid ces lawv mam mus ntes tid, seb cov roj ntawd lawv coj mus rau twg thiab lub nkoj lawv mus cab twg, lub nkoj ntawd yeej muaj ntawv dub los ces hnub no lub teb chaws nim no Venezuela tsis teb hlo li ntag. Thov kom lub ntiaj teb ua rau sib ntaus sib tua, lub teb chaws no txiav phaj xis mus li cas los yeej mus txiav li. Tab sis txiav phaj xis mas thaum peb ua Nyab Laj peb sau se os, peb sau se mas tsis paub tag nrho peb sab teb chaws, sab tod mas mus rau Tham Xais, mus rau sab tod mus no txij kiag xam mus txog mus cab tod peb sau se tuaj mus tso rau Thaj Luj. Peb cov no mus nyob ntawd sau se tiag cas yog peb mus nyob, kuv tsis nco qab lawm xyov yog nyob ib vas thiv los ob vas thiv xwb na peb mus ua hauj lwm sau se. Lawv tau tuaj ces koj sau lub npe Toj Xeem, Kiab Mis Xais, Toj Xeem, nim no Pham Xais no cas ces lawv xa cov tuaj ces muaj npe ces koj muab tso ntawm lub thaj txhub. Nplej mas ntau tsis ntau peb sau se tag phab ntawd coj mus rau cov Hmoob mus cab nom tswv sab tod, mus rau puag thoob qab mus rau tiaj npleg noj tas hu. Tiam ntawd kuv tseem nyob tid sau se lawm cov yawg lawm. Xyoo ntawd xyov yog xyoo dab tsi lauj, ntshe yog xyoo 1984 los 83, yog thaum ntawd mas tseem nquag nquag ua kam Nyab Laj tab sis ua dawb phwab xaj xwb puas deb nkees ntawd. Ib tsoom me phooj ywg lawm, ua li Npis Muas hais os, nej cov no hnov tias teb chaws Amelikas no muaj noj muaj haus es nej tuaj xwb. Yog li Npis Muas hais hos kuv na, nej hnov tias nej nyob Amelikas tau zoo kuv mam tuaj lawm. Ces kuv tuaj kuv yeej paub tias tom qab zoo li cas lawm kuv yeej tsis rov lawm na. Ces hnub no yog koj yuav rov qab no los koj tsis tau paub ne. Yog koj paub li kuv no lawm mas tsis nyuaj kiag ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Zoo siab rau cov xov xwm kuv muab coj los piav pem rau peb cov laus nyob ntawm no, peb tau hnov thiab tau kawm tau paub hais tias lub ntiaj teb tam sim no ua tsov ua rog tig li cas rau li cas lawm yog. Qaum teb xeev Minnesota 8177 rau 093444 yog laij ib sab laj. Laij ib sab laj no mas yog koj tsis muaj hu kiag rau no na. Hmoob mas muaj pab tham mas 40 phav nce saud thiaj muaj neeg pab tham os. Yog koj tsis muaj 40 phav mas lawv tsis pab koj tham na. Mas nco ntsoov, yog tias koj tsis tau muaj hu kiag rau 8177 rau 093444, nws muaj ntau ntau hom phav laj xis 50 lub xeev no, ho zoo li cas los koj nrog nws tham, nws ab thib npais tau rau koj, koj yuav tsum muaj xwb thiaj tas. Koj yog Hmoob thiab Meo los yuav tsum tham ciaj tham tuag tos mus phauj tim dab laug xeev California, Australia, Fab Kis tuaj mas thiaj li tau na. Yog tsis tos cov ntawd tuaj ces qaij kaus tsis tau li ntag. Dhau ntawd qab teb xeev California tuaj txhab txais nyiaj yuav qiv nyiaj tau rau koj, yog koj nim no xav tau ib qho nyiaj ua lag ua luam phij cuam tub nyab ntxhais vauv yuav tsheb no los hu rau 559260435, tuaj txhab nyiaj yuav qiv nyiaj tau rau koj yooj yim kawg nkaus. 559260435, peb mam sib ntsib dua tib pliag tom ntej no. Xov xwm muaj ntau kawg na, hnub no yog Wednesday tab sis kuv yog Vuv Xom Xoos thaub kem nyob hauv tsev xwb ces piav tej xov xwm rau peb. Yog koj muaj lus khuv xeem dab tsi, xav tau dab tsi, xav pab dab tsi no ces hu tau rau kuv 330203943. Cov nyiaj ntawm kuv no tab tom nyuam qhuav yog mus txog tus lej 400 xwb na. Yog cov nyiaj no yog yuav xa mus pab rau tus tub uas hu ua Ntsab Nis Hawj uas mus rau teb chaws Nplog, Nplog tib pab ua ntej ces Hmoob mas ho tib pab ces lawv ho pab ua hniav thiab lawv pab yuav poj niam lawm thiab ces peb cov no ntshe yuav coj mus rau yawg nim no yuav tais diav los yuav pam vov los yog ua kom zoo nraug lawm xwb los peb sib ntsib dua.